Suara azan maghrib menggema di udara Akko, sebuah kota di Israel. Akko terletak di Teluk Haifa, berhadapan dengan Laut Mediterania. Tak heran, aktivitas masyarakat di Akko tidak jauh-jauh dari laut. Orang-orang ini adalah warga Arab Israel yang sedang jalan-jalan ke Akko dari Haifa, kota tetangga Akko. Mereka berdarah Arab Palestina, tetapi memilih menjadi warga negara Israel. Saat itu mereka akan kembali ke Haifa menggunakan kapal laut dari pelabuhan penumpang Akko. Setiap hari ada sejumlah kapal yang melayani rute Haifa-Akko. Akko adalah kota warisan budaya dunia yang dilindungi UNESCO. Akko memang kaya sejarah, sangat kental perpaduan budaya Arab dan Yahudi, dan memiliki pemandangan cantik. Saat senja, muda-mudi Akko biasanya suka naik kapal untuk menikmati matahari terbenam. Lagu-lagu Arab menemani suasana petang saat berlayar di Laut Mediterania. Sementara orang-orang tua biasanya duduk-duduk di depan masjid tepi pantai. Nantikan selalu informasi berdasarkan fakta dari Fakta Israel. Salam damai dari Fakta Israel.